Namaku Hafiza. Dan ini adikku namanya Hasan. Aku mau belajar mewarnai. Aku mau belajar mewarnai. Nih, gambarnya mana? Tuh. Punya Hasan gambarnya mana? Hasan. Ini gambarnya peri. Punya Hasan gambar apa? Kumbang. Gambar kumbang. Ya. Yuk, mulai dari mana? Yuk. Dibuka dulu. Wow. Mana Mbak Hafiza gambarnya Hafiza? Dapat berapa? Tarang. Wah. Jat. Ambil gunting dulu. Wow. Ambil gunting ya. Mantap, Mas. Anggota banget, tapi warna-warninya anggota banget. Warnanya. Bentar, ambil. Aku juga warna hijau. Namanya ini enggak agak jadi ngono. Seperti ini nih, teman-teman. Jadi agak kayak ngono. Cepetan Nomi. Itu tuh teman-teman. Itunya bukan dikit tuh. Ini yang begini dulu. Nah teman-teman gitu. Teman. Ya dulu. Cepetan ya saat gak enak ke lo kok. Merah. Bu. Dikit-dikit dulu aja. Nah, terus mulai Hasan. Udah biar kamu dulu aja, Hasan nanti. Ini warnanya biru. Nah, warna Gitu. Merahnya dikit. Kenapa nggak langsung dulu? Pakai tangan kenapa? Malah nempel. ya ya ora ini. Seh ta seh. Terus yang warnanya ini nih inilah teman-teman. Inilah hasilnya teman-teman. Inilah ini tulisan. Aku tak nak keluar. Banget. Biar apa-apa kan kakak beradik. Adik urung sama. Sisa bebek. Lupa.
loh hitam-hitam garisnya kepotong. Kenapa? Oh, mulai. Gini lah. Merahnya habis. Nggak bisa. Aku pengen cantik-cantik. Emi, kuningnya Isya, hijaunya Isya, hijaunya Isya. Wow. Bu Guru, aku harus bilang dong Bu Guru. Misek kuning ki soalnya entek. Tapi sek kuning iki loh, ikine kan kuning. Nggak kelihatan, ditaruh aja. Taruh aja. Tuh nih Mbak Bija udah mau selesai tuh. Hijau. Emang jadi nih